Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Évoluons en position debout avec le chant du cantique élevé numéro 178, strophe numéro 1 et 2. Míaxɔ ɖe dzi le tsitrenu kple ha alafa ɖeka blaadre vɔ enyilia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants disparaissent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils triomphent devant Dieu. Ils ont des transports d'allégresse. Chantez à Dieu, célébrez son nom. Frayez le chemin à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui. Amen. Veuillez vous asseoir. Évoluons avec le numéro 6 qui correspond au numéro 40 dans le recueil français. Míaxɔ ɖe dzi kple ha adelia, kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Seigneur. Mide moto ne mia ado gbe ɖa. Adorable Père, merci pour ton amour et ta grâce sans cesse renouvelée pour nous, tes enfants, aujourd'hui présents ici. Qu'il te plaise, Seigneur, de recevoir notre adoration et notre louange après une semaine tout entière passée sous tes ailes protectrices. Nous reconnaissons sincèrement ta grandeur, ta splendeur et ta magnanimité. Nous sommes conscients de nos écarts de comportement envers nos prochains. Nous n'avons pas eu de pensée positive envers toi, Dieu notre Père, et envers nos prochains. Les calomnies, les mensonges, les diffamations, les divisions ont meublé notre vie de tous les jours. Seigneur, nous te les présentons aujourd'hui. Qu'il te plaise de nous les pardonner pour que nous soyons libres devant toi. Lave-nous par ton sang précieux que tu as versé sur la croix, afin que nous devenions purs comme le linge. Tu as dit dans ta parole, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Nous implorons ta grâce et ton repos sur nous, afin que notre adoration de ce jour soit devant toi comme une holocauste vivante et de bonne odeur et agréable devant toi. Seigneur, écoute, Seigneur, exauce notre supplication. Amen. En position debout, nous confessons notre foi chrétienne par le symbole des apôtres dans la langue de notre convenance. Míabu míaƒe dzixɔse me abe apostolowo ene agblɔ kple gbe ɖeka bena mexɔ Mawu si nye Tɔ, ŋusẽ katã tɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe tenu, si nye míaƒe Tɔ la dzi se. Ame si fofo fɔ tso gbɔgbɔ kɔkɔe me eye Maria ɖetugbui la dzi. Ame si kpe fu le Pontio Pilato te eye wòyi ɖe ati ŋu eye wòku eye woɖi. Ame si ti eƒe eye wògafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe eye wòyi dziƒo eye wònɔ Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nusi me. Afi ma agatso ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Gbɔgbɔ ƒoe dzi se. Kristo ƒe ame kɔkɔe ɖeka si nye ame kɔkɔewo ƒe ŋudodo, nu vɔ̃wo keke, ŋutilã kple tsimetiti kple agbe mavɔ se. Nous allons suivre à présent les tests retenus pour ce dimanche. Le premier test se trouve dans le livre des Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, chapitre 1, du 6e au 14e verset. Le deuxième test se trouve dans 1 Pierre, chapitre 4, les versets 12 à 14 et les versets 6 à 11 du chapitre 5. Le troisième test sera l'évangile selon Jean. Jean chapitre 17, versets 1 à 11. Avant d'écouter la lecture en éwé, prions le Seigneur. Dieu trois fois saint, merci pour cette opportunité que tu nous donnes encore d'écouter ta parole. Seigneur, nous demandons l'assistance de ton Esprit Saint pour mieux comprendre ta parole, la méditer et la mettre en pratique. Au nom de ton Fils et Seigneur Jésus-Christ, nous avons prié et reçu. Amen. Dɔwɔƒe. Agbalẽ ta gbãtɔ ƒe kpukpui adelia va se ɖe wuienelia dzi. Mina ne míase Mawu ƒe nya. Ale esi ame dɔdɔwo gakpe ta la, wobia Yesu be, Aƒetɔ, ɖe nèle fiaɖuƒe la gbugbɔ ge ana Israel azɔa? Yesu ɖo eŋu na wo be, Miawo la, mehiã be mianya ɣeyiɣi alo azãgbe siwo Fofo la ŋutɔ ɖo ɖi le eya ŋutɔ ƒe ŋusẽ nu la o. Ke ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe la va mia dzi la, miaxɔ ŋusẽ eye mianye nye ɖaseɖilawo le Yerusalem kple Yudea katã kpakple Samaria va se ɖe xexeame ƒe seƒe ke. Esi wògblɔ esia vɔ la, woƒe ŋkume alea ko wokɔe yi dzii eye alilikpo aɖe xɔe dzoe le wo gbɔ. Ke esime wogale dziƒo kpɔm gãa wòyina la, kasia ŋutsu eve le awu ɣi me le tsitre ɖe wo gbɔ. Ame siwo gblɔ na wo be, Galilea ŋutsuwo, nu ka ta miele tsitre le dziƒo kpɔm ale? Yesu sia, si wokɔ dzoe le mia gbɔ yi dziƒo la gale vava ge abe ale si miekpɔe wòle yiyim la ene. Azɔ la wotrɔ tso Amito la dzi va Yerusalem to sia didi abe agbadroƒe afã ene tso Yerusalem gbɔ. Esi woɖo edua me la, woyi ɖe dziƒoxɔ si me wonɔ la dzi. Ame dɔdɔawoe nye Petro kple Yohanes, Yakobo kple Andrea, Filipo kple Toma, Bartolomeo kple Mateo, Yakobo Alfeo vi kple Simon, ɖokuisinɔnɔ dilawo ƒe habɔbɔ me nɔla kple Yuda, Yakobo vi. Ame bubuwo hã enye Maria, Yesu dada kple Yesu nɔviŋutsuwo, ame siwo katã ƒoa ƒu kple susu ɖeka henɔ gbe dom ɖa vevie. Amen. Mawunya evelia, Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta enelia, kpukpui wuievelia va se ɖe wuienelia dzi kple eta atɔ̃lia ƒe kpukpui adelia va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Nye lɔlɔ̃tɔwo, ale si wole mia dom kpɔ eye miele fu kpem hele veve sem ɣeliɣeli la, megawɔ mo yaa na mi abe nya aɖe si miele mɔ kpɔm na kura o lae va dzɔ ɖe mia dzi ene o. Ɖe esia teƒe la, mikpɔ dzidzɔ be yewo hã yewole fu kpem abe Kristo ene, ale be ne edo le ŋutikɔkɔe me la, miawo hã miate ŋu akpɔ dzidzɔ ahatso aseye. Ne amewo du mi esi mienye Kristo yomedzelawo ta la, mikpɔ dzidzɔ elabe ŋutikɔkɔe ƒe gbɔgbɔ kple Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia dzi. Eya ta mibɔbɔ mia ɖokui ɖe Mawu ƒe ŋusẽ si la te bene woado mi ɖe dzi ɣesiaɣi si woɖo ɖi la me. Mitsɔ nu siwo katã le fu ɖem na miaƒe susu la da ɖe Mawu dzi, elabe eyae léa be na mi. Milé mia ɖokui nyuie, minɔ ŋudzɔ. Miaƒe futɔ Abosam le tsatsam abe dzata si le gbe ɖem eye wòle ame dim be yeavuvu ami la ene. Mitsɔ xɔse tsitre ɖe eŋu sesĩe esi mienyae be mia nɔvi xɔsetɔ siwo le xexea me godoo la hã le fu kpem le fukpekpe mawo ke me tom la ta. Ne miekpe fu le ɣeyiɣi kpui aɖe me megbe vɔ la, Mawu, ame si ƒe amenuveseɖoƒe melina o, ame si yɔ mi va be miava kpɔ gome le ŋutikɔkɔe mavɔ si le ɖekawɔwɔ kple Kristo me la me la, ŋutɔ agbɔ mi atu tsitre, ana miali ke zã, ado ŋusẽ mi, eye wòaɖo mia gɔme anyi. Eya tɔ nanye ŋusẽ tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Continuons en position debout avec le chant du cantique élevé numéro 478. Míaxɔ ɖe edzi le tsitrenu kple ha alafa ene blaadre vɔ enyilia, kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Míaƒe mawunya etɔ̃lia, woɖee tso nyanyui la abe ale si Yohanes de dzesi ene la me, ta wuiadrelia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Afi ma míaxlẽ le be, Nu siawo Yesu gblɔ, eye wòwu eƒe mo dzi kpɔ dziƒo, eye wògblɔ bena, Fofo, gaƒoƒo la de, kɔ viwò la ŋuti, bena viwò hã nakɔ ŋutiwò, sigbe ale si nèna ŋusẽe ɖe ŋutilã katã dzi ene, bena nu sia nu si nènae la, wòana agbe mavɔ wo. Ke esiae nye agbe mavɔ la bena, woanya wò Mawu vavã ɖeka la kple Yesu Kristo si nèdɔ ɖa la. Nye la, mekɔ ŋutiwò le anyigba dzi, esi mewu dɔ si nètsɔ nam be mawɔ la nu. Eye azɔ wò hã, Fofo, kɔ viwò kɔ ŋutinye le wò ŋutɔ gbɔwò kple ŋutikɔkɔe si mekpɔ le gbɔwò hafi xexea me va dzɔ la. Meɖe wò ŋkɔ la ɖe go fia ame siwo nèɖe tso xexea me nam. Tɔwò wonye, eye nètsɔ wo nam, eye wolé wò nya la me ɖe asi. Fifi ko wonya bena nu siwo katã nètsɔ nam la, gbɔwò wotso, elabena nya siwo nètsɔ nam la, metsɔ wo na wo, eye woxɔ wo, eye wonyae vavã bena gbɔwò medo go tso, eye woxɔe se bena wòe dɔm ɖa. Nye la, mele biabiam ɖe wo nu, menye ɖe xexea me nu mele biabiam ɖo o, ke boŋ ɖe ame siwo nètsɔ nam la nu, elabena tɔwò wonye, eye nu siwo katã nye tɔnye la, tɔwòe, eye tɔwò hã tɔnyee, eye wokɔ ŋutinye le wo me. Eye nyemegale xexea me o, ke woawo le xexea me, eye nye la, megbɔna gbɔwò. Fofo kɔkɔe, dzra wo ɖo ɖe wò ŋkɔ si nètsɔ nam la me, bena woazu ɖeka abe míawo ene. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, s'il y a certaines valeurs chrétiennes dont le monde arrive à se passer sans trop de risques, il y a d'autres dont la négligence peut lui coûter très cher. C'est de l'une de ces valeurs que veut nous parler le thème de ce sixième dimanche après Pâques, journée de la division femmes et enfants dans notre Église, à savoir, avec les autres, accomplir l'œuvre du Seigneur. Il s'agit ici d'une collaboration qui nous conduit à une vie communautaire harmonieuse. Les apôtres de Jésus ont reconnu la nécessité de cette vie communautaire. C'est pourquoi, dans le premier test des actes, la montée au ciel du Seigneur Jésus ne les avait pas découragés ni dispersés. Ils sont partis à Jérusalem en toute tranquillité. Ils restaient ensemble pour prier et attendre la promesse du Saint-Esprit. Ceci dit, nous ne pouvons pas prétendre remarquer la, la manifestation du Saint-Esprit dans nos vies quand nous sommes réciproquement en discorde entre nous, membres d'une même famille. Et qui n'a pas le Saint-Esprit ne peut pas accomplir convenablement l'œuvre du Seigneur. Certes, Satan est toujours là pour semer la discorde et la zizanie dans les familles. C'est pourquoi, dans le deuxième test de 1 Pierre, les chrétiens persécutés sont appelés à résister ensemble grâce au Seigneur Jésus. Ça veut dire que tous ceux qui cherchent à maintenir les groupes organisés, les familles et les communautés dans des incompréhensions et désaccords sont des agents du diable. Nul ne peut accomplir une œuvre de Dieu dans la discorde. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est pourquoi dans le troisième test, Jésus, après avoir parlé à ses disciples de leur condition future, en leur prodiguant encouragement et promesses, il va maintenant parler d'eux à son Père et les confier à sa garde pour qu'il poursuive sa mission et témoigne de son œuvre. Il fait donc œuvre d'intercesseur. après avoir fait œuvre de prophète. C'est pourquoi on a souvent intitulé ce chapitre 17 de Jean la prière sacerdotale. Ici, la requête de Jésus est fondée sur l'œuvre qu'il a faite, l'œuvre qu'il a accomplie pour le Père. Selon le verset 4b, il en souligna les deux aspects. Donner la vie éternelle à tout ce que le Père lui a donné, selon le verset 2, et glorifier le Père, verset 4a. Ces deux versets nous présentent l'œuvre à laquelle le thème du jour nous appelle. Laquelle œuvre, ne pouvant pas se réaliser dans l'isolement ni dans des désaccords, chers frères et sœurs dans la foi. Ce thème nous invite à prouver au monde que nous, les chrétiens, nous sommes un dans un lien d'amour, afin de lui faire connaître notre Dieu, le seul vrai Dieu, et Jésus-Christ qu'il a envoyé. Et ceci ne peut pas se réaliser si nos manières de vivre ne glorifient pas le nom de Dieu parmi eux. Alors, posons-nous la question de savoir quel message transmettons-nous à nos voisins, à nos cohabitants, à nos collègues de service, à nos camarades de classe, à nos apprentis, à nos patrons, à travers nos écarts de langage, nos injustices de toutes sortes, nos méchancetés, bref, nos vices. Quel message le corps du Christ, si divisé soit-il, peut-il transmettre aux non-croyants auxquels nous devrions être une Bible en face? Que peuvent apprendre les associations du monde de nos associations chrétiennes, dont la vie de débauche est inédite? Mes frères, mes sœurs, en ce dimanche de la division femmes et enfants dans notre Église, ce thème nous appelle, nous parents, à une franche collaboration entre époux et épouses pour une vie de famille harmonieuse pouvant contribuer à une éducation de nos enfants. C'est en cela que nous puissions glorifier Dieu et lui, à son tour, va nous glorifier en nous préservant du Covid-19. Le combat actuel contre le coronavirus est une très belle illustration de notre thème, car nul ne peut gagner une bataille en rang dispersé. Pour une fois, tous les États du monde ont une et une seule préoccupation, celle de combattre le seul virus. Ainsi, le thème nous invite à nous organiser, à nous discipliner et à faire notre les gestes barrières en vue d'une victoire commune sur le Covid-19. Que le Seigneur nous vienne en aide. Amen. Lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me. Ne nye be mawumeɖoɖo aɖewo dzi dada na xexea me mehea xaxa va edzi kakaka o hã, ɖewo ya wolia, wohea xaxa va edzi ale gbegbe. Mawumeɖoɖo siawo dometɔ ɖeka dzi egbe ƒe nyatia dzi be yeatɔ asi na mí be wɔ Aƒetɔ la ƒe dɔ le ɖekawɔwɔ me kple amewo. Nya sia le biabiam tso mía si be míalé ɖe mía nɔewo ŋuti hena dɔwɔwɔ aduadu na Aƒetɔ la. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe apostolowo wose asikpikpli ɖe dɔ ŋu ƒe nɔnɔme sia gɔme. Esiae wɔe be esi woƒe tɔ dzo yi dziƒo le wo gbɔa, womekaka yi woƒewo me o. Ke boŋ wonɔ ɖekanyenye kadede ma me yi dziƒoxɔ si me wonɔ na la me eye wovae nɔ fi ma henɔ gbedodoɖa dzi henɔ mɔ kpɔm na gbɔgbɔ kɔkɔe ŋugbe si wòdo na wo la. Esia le mía fiam be mímate ŋu akpɔ mɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ le mía me, le ƒome aɖe me, le ameha aɖe dome, le habɔbɔ aɖe me nenye be míema tɔbunɔbu alo míetsi tre ɖe mía nɔewo ŋuti o. Evɔ ne ame aɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ mele dɔ wɔm le eme o la, eya ŋutɔ mate ŋu awɔ dɔ na Mawu nyuie o. Satana nya esia nyuie. Esia tae wòde tɔtɔtɔ ehamenɔƒe si le Asia Sue si míeyɔ va yi be Turkey. Ede tɔtɔtɔwo dome to ale si dua dziɖulawo, dua kplɔlawo wobia tso wo si sesẽtɔe be woawo hã woanɔ mɔmefia subɔm eye esi woawo melɔ̃ ɖe edzi o la, wònye xaxa va wo dzi. Ke apostolo Petro to mawunya evelia sia me le gbɔgblɔm na wo be ne wolé ɖe wo nɔewo ŋuti, ne woɖo tame ɖeka, woate ŋu aɖu woƒe xaxawo katã dzi. Esia le mía fiam be ame sia ame si dina be yeatsi tre ɖe habɔbɔwo ƒe ŋgɔyiyi ŋuti, yeade tsakatsaka wo dome, enye Satana ƒe dɔla. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Nu sia tae le mawunya etɔ̃lia me, esime mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒo nu na eƒe nusrɔ̃lawo le ale si dɔa dzi yiyi ava nɔ le ŋgɔgbea ŋuti vɔ megbe la, etsɔ wo de asi na Fofoa, Mawu, bene wòakpɔ wo ta. Le ɖoƒe gbãtɔ, ewɔ dɔ kple nusrɔ̃lawo abe nyagblɔɖilawo, nyagblɔɖila ene, ke le ɖoƒe evelia, ewɔ dɔ kple wo abe ame si ke le nya xɔm ɖe wo nu la ene. Eya tae Biblia ŋutibulawo woyɔ Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiadre la sia be nunɔla gbedodoɖa. Le ɖoƒe si míexlẽ me, mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe enubiabiawo woku ɖe dɔ si Fofoa bia tso esi wòva wɔ ŋuti. Dɔ sia ma ɖe ɖoƒe eve me ale. Ɖoƒe gbãtɔ eyae nye be ena agbe mavɔ ame siwo Fofoa tsɔ nɛ la, eƒe nusrɔ̃lawo mewɔnɛ. Ɖoƒe evelia, ekɔ Mawu Fofoa ƒe ŋkɔ ŋuti. Ɖoƒe eve siawo dzie Togo Presbyterian Nyanyuihamea tɔ te ɖo tsɔ egbe ƒe tanya le mía ŋkume ɖom be le ɖeka míawɔ dɔ kple Aƒetɔ la le ɖekawɔwɔ kple amewo me. Dɔwɔwɔ kple Aƒetɔ la le ɖekawɔwɔ me ya, ame ele fiafiam be ame aɖe ya mate ŋu aɖe eɖokui ɖe vo abe yeawɔe o. Egale fiafiam be womawɔe le tsakatsaka me o, le esime egbe madze gbe dzi na amewo, amewo mase wo nɔewo gɔme o. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, míaƒe egbe ƒe nyati vevi sia le yɔyɔ wɔm na mí Kristotɔwo katã be míaɖee fia xexea me be míawo míele ɖeka hena xexea me hehe ɖe Mawu ŋuti, hena agbe mavɔ nana xexea me to Mawu, mía Mawu gã ɖeɖe fiawo me, eye míato esia wɔwɔ me akɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ ŋuti to míaƒe agbe nyui nɔnɔwo me. Nenye be nua le alea ɖe, nu kae míaƒe agbe siwo míenɔna ɖe mía haviwo ŋuti le míaƒe asigbawo gbɔ, le míaƒe sukuwo me, le míaƒe dɔwɔƒewo, le dɔsrɔ̃vi kple eƒetɔ dome, le dɔwɔhatiwo wo dome, le dɔƒetɔ kple eƒe dɔsrɔ̃vi dome. Madzɔmadzɔnyenye ƒe agbe siwo míenɔna ɖe wo ŋuti, agbe vlo aɖewo siwo míenɔna ɖe wo ŋuti, nu ka míate ŋu afia xexea me to wo me? Nu bubue nye be nenye be Kristo hamea si ɖo la nɔ ɖeka aɖe Mawu fia xexea me ma hetsi tre ɖe eɖokui ŋuti egbeawo ɖe, nu ka míate ŋu agblɔ na trɔ̃subɔlawo to mí Kristo hamewo ƒe nɔnɔ ɖe mía nɔewo ŋuti me? Nu kae míaƒe Kristo hame habɔbɔwo woate ŋu afia xexeme habɔbɔwo nenye be woa dome ye agbe madzemɔe bɔ ɖo? Lɔlɔ̃tɔwo, le egbe ƒe kwasiɖa sia si nye kwasiɖa adelia le Easter megbe kple nyɔnuwo kple ɖeviwo domedɔ ƒe kwasiɖa sia dzi, nyati sia le yɔyɔ wɔm na mí dzilawo be míalé ɖe mía nɔewo ŋuti. Gbe nanɔ du na mí bene míate ŋu ahe mía viwo le Mawu ƒe tameɖoɖo nu. Le esia nu míate ŋu ado Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ ɖe dzi eye eya hã ado míaƒe ŋkɔ ɖe dzi to mía ŋu dzɔdzɔ le dɔléle sesẽ si le dzi ɖum le xexea me egbeawo la me. Ne míawo mí mele eƒe ŋkɔ ŋuti kɔm o, aleke eya la tsi dzi ɖe míaƒe ŋkɔ ŋuti kɔkɔ ŋui? Ke ne míetrɔ ɖe dɔléle sia ƒe nya ŋuti la, míake ɖe ŋuti be wɔna siwo le eme vam le xexea me ku ɖe dɔlélea ŋuti le kpe ɖom míaƒe gbe ƒe nyatia dzi vevie ŋutɔ. Zi ɖeka tetia, xexea me katã wɔ ɖeka le susu me hetsi tre ɖe nu ɖeka aɖe ŋuti. Meganye ɖe eɖokui ŋuti o, meganye ɖe xexeme dukɔ aɖe ŋuti o. Xexeme katã wɔ ɖeka hetsi tre ɖe nu ɖeka aɖe si nye dɔléle vɔ̃ɖi sia ŋuti. Enye nusɔsrɔ̃ nyui aɖe na mí Kristotɔwo ku ɖe egbe ƒe nyatia ŋuti be mí mate ŋu ayi aʋa ne mí melé ɖe mía nɔewo ŋuti, ne mí menɔ ɖekanyenye kadede me o. Ne fi ye enu mele du ne mí Kristotɔwo oa, mí mate ŋu aɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi le xexea me o eye mí mate ŋu aɖe Mawu afia xexea me o. Mawu neve mía nu be mí Kristotɔwo míakpɔ enu yiwo le dzɔdzɔm le xexea me gbe dzi, míakpɔ dɔléle ya ƒe nya dzi ne míalé ɖe mía nɔewo ŋuti eye tɔxɛ le míaƒe dua me Togo afii mía ase ɖoɖo siwo wobia tso mía si be míawɔ hena tsitretsitsi ɖe dɔlélea ŋuti, hena ʋahoho ɖe ŋuti bene Mawu ŋutɔ wòanɔ míaƒe axawo dzi aɖu dzi na mí le via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mi de mo to ne míado gbe ɖa. Aƒetɔ mía Mawu, míetsɔ bubu kple akpedada na wò le wò nya si nègatsɔ ɖo mía ŋkume ŋdi sia la ta. Akpe na wò be ele yɔyɔ wɔm na mí be mí ye tɔwo míase mía nɔewo gɔme, míalé ɖe mía nɔewo ŋuti bene míaɖe Mawu fia xexea me eye míato me akɔ wò ŋkɔ ŋuti le xexea me. Aƒetɔ ve mía nu be míaƒe agbenɔnɔ le míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, míaƒe ƒomewo me, míaƒe hamenɔƒewo me, míaƒe hatsotso vovovowo me naɖee fia be tɔwòwo míenye. Na lelé ɖe ame nɔewo ŋuti gbɔgbɔ sia neɖu dzi le hamenɔƒewo me eye na be wò hamewo hã woadze sii be yewo ɖo la nɔ ɖeka elabe Mawu tsideta ɖeka kple xɔse ɖeka dzi mí katã mítɔ te ɖo le dɔ wɔm bene míate ŋu anye wò agbalẽ nyuitɔ na trɔ̃subɔlawo, egodotɔwo ne woanɔ xexlẽm ɖaa. Aƒetɔ, Míele ŋku ɖom ƒome siwo ke me mama le, ƒome siwo ke me dzre xɔ anyi nɔ ɖo. Míele kuku ɖem nɔ ɖe wo ta be wò ŋutɔŋutɔ nàlé avu le wo dome na be woawɔ ɖeka woagalé ɖe wo nɔewo ŋuti bene woakpɔ ŋusẽ ahe wo viwo le wo tameɖoɖo ko nu. Míetsɔ wò hamea si ke le dɔléle vɔ̃ɖi ya ta le teƒe ɖeka le gaƒoƒo siawo me womagate va ƒo ƒu ɖe ŋkuwò me asubɔ o. Aƒetɔ ƒoe ɖe ƒome ɖe sia ɖe nu be woate ŋu anɔ ƒu ƒom ɣeawo katã yi ne woatsɔ woƒe dzimedidiwo anɔ Mawu gbagbe la ŋkume ɖom ɖaa. Míele ŋku ɖom míaƒe dukɔa dzi. Aƒetɔ, woalé míaƒe ŋutinya me tso gbe aɖe gbe ke. Míexɔe se be agayi dzi geɖe eye anɔ ŋuɖoɖo nyuietɔ na míaƒe akɔntawo ɖaa. Ve míaƒe kplɔlawo nu le dɔléle sesẽ ya ƒe nyawo me be susu nyuietɔwo nanɔ wo si ne woate ŋu atsɔ ho aʋa ɖe ŋuti hena dziɖuɖu kpɔkpɔ le mewò ɖaa. Aƒetɔ, míegatsɔ kwasiɖa yeyea me toto le asiwò me dem. Wò ŋku nenɔ mía dzi. Wò amenuveve nanɔ míaƒe yigbɔwo dzi eye wò yayra nenɔ míaƒe dɔwɔɖuiwo dzi ɖaa le mía ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu míado míaƒetɔ ƒe gbe ɖa aƒu dzi agblɔ be mía fofo si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Wò fiaɖuɖu nava. Woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔna le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu sia su mía nu egbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔna ke ame siwo daa vo ɖe mía ŋuti la ene. Eye mègakplɔ mí ɖe tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me. Elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Mixɔ Mawu ƒe yayra. Ŋutifafa Mawu la ŋutɔ nakɔ mia ŋuti keŋkeŋ eye wòadzra miaƒe gbɔgbɔ, luʋɔ kple ŋutilã blibo la katã ɖo mo kaka manɔŋui. Alase mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe vava gbe ɖa. Mihee ɖe Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa me. Amen. Míawu nu kple ha alafa ene blaeve-vɔ-ɖekɛlia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Kpɔ ale si wònyoe ɖa. Ne lɔlɔ̃ vavãtɔ la kple ɖekawɔwɔ nyuitɔ le nɔviwo dome ɖa. Míebia kwasiɖa ƒe dzidzedze nyui na mi katã.